Shwmae sydd â chi yn gobeithiadau cynnan saff ac yn iach. Heddiw yn y fideo hwn, dwi eisiau I creu gyfres newydd yn y maes o cerddoriaeth, yn enwedig yn y maes o cerddoriaeth trydanoliedig, neu cerddoriaeth digidol. Ar gyfer hyn, dwi'n defnyddio feddalwedd sydd yn galw Noteworthy Composer, a dyma'r gwefan ar gyfer y feddalwedd hon ar noteworthycomposer.com. Ar y pwynt hwn, dwi'n eisiau I egluro, does dim cysylltiad rhwng fi a'r feddalwedd hon. Fy'n yn unig defnyddio'r o'r feddalwedd hon, ac fy'n hefyd yn wedi cyfrannu neu cyfroddi I mewn i'r dadlefydd ar gyfer yr defnyddiwr y feddalwedd hon, ac fy'n hefyd wedi bod yn gyfrodwr i'r trwyddedigaeth estyniedig i'r feddalwedd hon, ond does dim perthynas neu gysylltiad ariannol rhwng fi a'r feddalwedd hon. Fy'n yn unig yn defnyddio'r cyfyniad, ac dwi'n ddim yn cynrychioli yr feddalwedd hon o gwbl. Felly, mae'r parentigaethau neu tybiadau yn y fideo hwn yn hollol yn eddo fi fy hun, ac hefyd yn hollol annibynnol. Felly, yn ôl i'r meddalwedd, beth dwi'n eisiau I drafod yn y fideo hwn yw, pan rydyn ni'n yn cynhyrchu fideoedd yn llawer o'r amser, a rydyn ni'n eisiau rhyw fath o cerddoriaeth cyfelio I mynd gyda'r fideo yn arferol. Mae'n cyfleus I mynd I rhywle fel yr llyfrgell o cerddoriaeth sydd yn y cyfoeth cyhoedd ac I defnyddio nhw. Ac hefyd ar y YouTube mae'r llyfrgell YouTube o cerddoriaeth sydd ar gael ar gyfer yr cynhyrchwyr o'r fideoedd yn ei fideoedd YouTube. Ond yn llawer o'r amser, os ydyn eisiau rhyw fath o cerddoriaeth enwedig I mynegu teimlad enwedig, yn ytrach na thrylio oriau yn achwilio drwy'r llyfrgelloedd, diwylliant arall neu amgen yw I cyfansoddi eich cerddoriaeth eich hunain os mae gyda chi yr gwybodaeth neu dealltwriaeth o'r gytseinaeth drwy'r feddalwedd fel hon. Mae'n ddim yn eithriadol o anodd I greu cerddoriaeth yn yr dull o cyfansoddwyr gyfoes fel Philip Glass ac ati. Ac yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I dangos sut I wneud hyn. Felly ar y sgrin mae gyda ni yr feddalwedd Noteworthy Composer. I ddechrau dogfen newydd ar gyfer y feddalwedd hon, mae'n unig mater syml o pwyso ar y botymau ar y bysysfwrdd, yr botwm rheol neu control, ac wedyn y botwm N ar gyfer newydd, fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu dewis yr dewisiad sgôr gwag. Ac ar y foment, ar y cyfamser, dwi'n mynd I adael yr meysydd hyn yn gwag, ac dwi'n mynd I barhau sydd ymlaen I dechrau I cyfansoddi'r cerddoriaeth. Felly, mae gyda ni ar y sgrin yr arwyddfa gwag, ac felly, I mewn osod yr ogoriawdur neu allwedd ar yr arwyddfa, rydyn angen yn unig I pwyso ar y botwm ec ar gyfer clef yn Saesneg. Enghraifft, yn gallwn ni'n mewn osod yr agoriawdur ar gyfer y triphleg, fel hyn. Ac hefyd, os ydyn eisiau I ychwanegu arwyddfa arall, mae'n angen I ni I unwaith eto yn pwyso ar y botwm rheol neu control, ac wedyn yr botwm A sythwol I mewn osod yr arwyddfa newydd fel hyn, ac ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu mewn osod yr arwydd ar gyfer yr agoriawdur bas, fel hyn. Arall enw ar gyfer y gair bas yn yw sawd, S-A-W-D, ac wedyn ar gyfer y cerddoriaeth cyfoes,
Beth sy'n digwydd yw mae'r un patrwm o cydseinydd yn cael ei ailadrodd tro ar ôl tro, ond gyda'r haenau o'r offerennau gwahanol yn cael ei seinio, ac mae'r hyn yr amrywoliadau o'r haenau o seiniau sydd yn gwneud y cyddoriaeth yn diddorol ac yn pleserus. Felly, i dechrau, y gyntaf peth i wneud yw i cyfansoddi yr cydseinydd neu y patrwm o cydseinydd sylfaenol, ac dwi'n yn gallu gwneud hyn trwy defnyddio y triannau i ffurfio y cordau sylfaenol. Felly, rydyn ni'n yn allwedd neu giwar o ec mwyaf, ac ar gyfer yr gyntaf fideo hwn, dwi mynd i gadw bethau yn syml, ac rydyn ni'n mynd i cyfansoddi y cyddoriaeth yn yr giwar o ec mwyaf. Felly, rydyn ni'n enghraifft i dechrau gallu mewn nosod yr cor o ec mwyaf fel hyn, ac i seinio yr cyddoriaeth ar y sgrin, mae'n mater syml o pwyso ar y botwm F5 fel hyn. Wedyn, dwi'n gallu troi y cydseinydd neu cywer i'r cywer lleiaf perthnosol i ec mwyaf, sef yr A lleiaf fel hyn. Ac roedd hynny yn unig mater syml o ardisgrifio y cyntaf cort, ac wedyn i bastio i mewn ar y un erwyddfa, ac wedyn defnyddio yr botwm symud neu shift, ac wedyn yr botwm saith i lar i llusgo y cor i lar i'r safle o'r A lleiaf fel hyn. Felly, i seinio y cyddoriaeth ar yr erwyddfa, rydyn ni'n gallu pwyso ar y F unwaith eto. Os ydyn eisiau i newid yr gwerthau o'r amser ar y cordau, rydyn ni'n gallu dewis y ddau cord fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm ar gyfer yr gwerth amser. Felly, ar gyfer yr adfannig, mae'r botwm ar gyfer hyn, a botwm ar gyfer y rhif 2, fel hyn. Felly, os rydyn ni'n yn pwyso ar y botwm F5 unwaith eto, a dyna ni, dwi'n yn gallu gwneud yr un peth i creu y cor ar gyfer yr gydseinydd clywydd, sef yr cywer o eg mwyaf fel hyn. Ac wedyn yr cor ar gyfer yr lleiaf perthnasol unwaith eto, yr A lleiaf fel hyn. Ac felly rydyn ni'n gallu parhau gyda'r un patrwm syml o cordau fel hyn. A dyna'r patrwm cydseinydd, neu dilyniad o gydseinydd ar gyfer y dechreuad, ac wedyn rydyn ni'n gallu adeiladu yr haenau ar gyfer yr patrwm hyn, enghraifft ar yr erwyddfa tryphlyg, rydyn ni'n gallu gosod yr atgrychynau yn yr un patrwm o'r dyluniad o'r cydseinydd. Enghraifft,
rydyn ni gallu gosod yr ec ac wedyn yr ac wedyn at ysgrifio ac wedyn pastio. Ac wedyn rydyn ni'n gallu newid yr nodynau ar gyfer yr newidiad yn yr cytsenydd. Ac wedyn rydyn ni'n gallu ysgrifio unwaith eto, ac wedyn rydyn ni'n gallu llusgo i'r safle ar gyfer yr cytsenydd newydd, sef yr eg mwyaf, fel hyn. Ac wedyn rydyn ni'n gallu dychwelyd i'r a lleiaf fel hyn. Ac wedyn rydyn ni'n gallu ysgrifio yr holl mesur ac bastio i mewn i'r mesur newydd fel hyn. Ac os rydyn ni'n unwaith eto pwyso ar y botwm F5 i chwarae, peth sydd yn pwysig yn y cerddoriaeth cyfoes yw y gwasgadau o'r drymiau, ac ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu mewnnosod erwyddfa newydd trwy'r unwaith eto pwyso ar y botwm creol gyda'r y botwm A i ychwanegu. Ac wedyn, os rydyn ni'n pwyso ar y botwm F2 i mynd i mewn i'r osodiadau neu penodiadau ar gyfer yr erwyddfa hon, rydyn ni'n gallu mynd i'r tab MIDI ac wedyn ar gyfer y sianel mewn osod 10 sydd yn yr meddywedd cefndrefn MIDI yn cynrychioli yr sianel ar gyfer yr offrennau taro. Ac wedyn rydyn ni gallu arbrawfio gyda'r amrywaith o'r offrennau taro, fel hyn, neu hyn, neu hyn. Felly, rydyn ni'n gallu ysgrifio ac wedyn pastio i'r mesur patrwm o'r offrennau taro fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu ysgrifio ac wedyn pastio i'r mesur nesaf fel hyn. Ac os ydych chi eisiau i amrywioli yr lefel o sain fawredd, rydyn ni'n gallu defnyddio ar yr erwyddfa perthnasol yn gyntaf drwy pwyso ar y botwm D ar gyfer Dynamics mewn osod enghraifft tawel neu piano, ac wedyn yn y cytsenydd nesaf, lefel arall fel enghraifft yr sain fawr canoledig, sef mezzo forte, rydyn ni'n gallu dychwelyd yn yr cytsenydd arall, cytsenydd nesaf i'r piano, ac wedyn dychwelyd unwaith eto i sain fawr neu cryf canoledig, fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu ysgrifio y mesur a pastio mewn i'r mesur nesaf. Ac felly, rydyn ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'r al erwyddfa fel hyn. Rydyn ni'n gallu mewnnosod yr tawelach, ac ar yr erwyddfa ar y gwelod, rydyn ni'n gallu gosod enghraifft tawel fel hyn.
Ac dwi'n meddwl mae'r defnyddiad o'r amrywolaethiad yn yr sain faredd yn gwneud yr cerddoriaeth yn fwy filiol. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i leihau y maint o'r erythfawdd a'r nodynau ar y sgrin, ydyn ni'n gallu defnyddio yr botwm amgen gyda'r botwm namin i leihau y maint. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i cynyddu unwaith eto, ydyn ni'n gallu defnyddio unwaith eto yr botwm amgen ac hefyd yr botwm ychwaneg gyda'r botwm symud fel hyn. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darllenglod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.